friends, sarik kaham jotono no. Andro gundro hai tongkha. Amni chini oro current, chini current kwrwi, jotono kwrwi, current pala rok chowi nai watwi phaimani nosto wngjak. Amo bagwi kisa mwnak hai tongkha andra gundra wngwi. Kha khai norok kaham no tongbaina, ang bo kaham no. Hwnkhe ang khe tini ani para o thangnai. Para o berainani thana naio. Norok nai tongdi, phunukgano ang para beraima rok norokno. Khe Paila Banga Tola school hinjago. Mohara bazar o bachakjak. Watwi wamani biskango no thanani kholai. Watwi phai tongo, bachakma tongkha tabuk. Good morning, friends. Eko mo khai norokno khwnamano. Boni kaisa mwsamani tongo, khudu sano hinwi. Bono mwsanai hinkhe bo ani mwnaini chwraino bo. Norok bahai bono mwsana da rwngjak, ano comment khai sadi. Bo tini teisa mwsanai hin tongo, hai bono current kwrwi, charge rok bo kwrwi, hinkhe power bank charge rwmani no power bank poito charge paikha, current phaiya dwkha bwla chini yango. Tei yang phaikha chwng berainani miya sarigo phaio. Miya sarigo phaimani current miya khe tongo, kisa charge rwkha, hinkhe aboni no tabuk ang abo bai ni kisa vlog khlaikha. Norokno phunuknani bagwi chini para beraina phaimani. Hinkhe ani para ang tini, miya phaimani, tini hinkhe se ma thangwano. Tang hinkhe aswk time kwrwi. Kaham khe berai rok bo tongmaya agini hai. Ama muya phaima nai nigina. Ama. Mansla. Power bank rok swlaiwi twijak. Charge kwrwi khe current kwrwi. Kotor kotor rok phaiya. Phone kwchang rok tongkha. Ba, nwng biyang thanani rikhu twi tongkha sa bwswk lo. Mangkhe yang muya songwi tongo. Muya bwtwi ri chanai ang chana muchung chao hwnwi chini nok gana nini phaikha. Nwng tam chai tong? Nwng tam chai tong sala? Singra chao. Da. Ni bong tam saga da chuklo. Aileen, Aileen. Aileen. Iya, bo samni slo baby doll. Nini mang da? Phutlani doll. Nini mang da bo? Ba, naithok naithok bwla slo. Sa pai riwo. Ang agi phuru paimani. Ang agi phuru paimani. Ha? Bernai, bernai. Yang nahan do. Hai. Hai, yang. Do. Yang se. Nwng biyang thang to? Nwng biyang thangnai? Yang but kari tei bebak no eke. Ulo hai ko. Tana theke soitup di, hingke eke guti phai ke soitup phai kar di. Na ko. De. Nini khui ka sai ang. Guti baksa phai di, ha, apa baksa. Guti baksa ang phat thang male ta. Action, usuli. Ang phat jala phai male. Ang tau imono kongna do. Ang, ang. Tokol phati ke sila ri sila nang camera sai nang baro thang ba. Oh, ang, ang, siya. Ni na ang chagwi. Kwai se tongo, sadi. Sadi. Ang rengya sa, sadi tati. Kong ma sao. Ma sao bai bin ba, bin ba bai. Kering tong ka. Mano bukhuk kwai thana ko thang thang te, mano video kaisa khaina mun se. San sai do ba. Sana. Ba phulai rwngsa kabulai chuklok. Hingke. Yo bono kholop di, kholop di, kholop bai ridi. Gita mwkhang ni husi di, ranai kha. Tabuk khai tamo phulnai. Kajol. Ba, brush bai bo khala rwngo no. Friends, chwng tabuk nogo thangsinai. Nogo thangnani ready wng paikha. Kona hadi. Mo ani friends draw khaimani, bo kisa drawing rok kisa khlaina rok rwngo. Hwnkhe bo ano naini aphuru drawing khaimani norok twda soljak bahai naigidi. Aphuru hwnkha hwnkhe ang teisa kerem bwla, hwnkhe bo kisa sophano solte tei khe phano rwkhwna. Tabuk hwnkha hwnkhe solaijagwi ang no. Niko. Chwng tabuk nogo thangsinai. Ready wng paikha. Hwnkhe nai tongdi norok hani teisa. Next vlog o malai lainai. Tei manwi rok pogya nale? Nwng kadi.